Дзӕуджыхъӕуы хатдзӕгтӕ скодтой регионалон математикон турнирӕн. Сӕ зонындзинӕдтӕ дзы ӕвдыстой ӕстӕм ӕмӕ фарӕстӕм кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Уӕлахиздзау сси командӕ «Лицей», йӕ разамонӕг Дзӕуджыхъӕуы лицейы ахуыргӕнӕг Бырнацты Мӕдинӕ. Ӕрӕмбырд кодтой 70 баллы. Дыккаг бынаты лицей 31 дыууӕ, зӕгъгӕ, иугонд командӕ. Ӕртыккӕгтӕ систы математикон клуб «Панда»-йы хъомылгӕнинӕгтӕ. Математикон турнир ацыд комкоммӕ хуызы, арӕзт уыд цыппар къӕпхӕнӕй. Алы туры дӕр йӕ архайджыты хъуыд бакусын сӕрмагонд хӕслӕвӕрдтыл алгебра, нымӕцон теори, комбинаторикӕ ӕмӕ геометрийӕ. Хуыздӕрты сбӕрӕг кодта экспертон жюри баллты иумӕйаг нымӕц хынцгӕйӕ. Мадзал аразджытӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад, Уӕрӕсейы наукӕты академийы Дзӕуджыхъӕуккаг центр ӕмӕ математикон ахуырады центр. Мы готовимся у Руслана Григорьевича, это наш преподаватель в математическом клубе «Панда». Вот так вот он нас постоянно готовит, поэтому мы всегда готовы побеждать. Только Уыдон раргом сты, цӕмӕй информацион куы ртымбылӕм, уӕд нӕм ацы ныхас нӕ лӕмӕгъдзинӕдты тыххӕй куыннӕуал уа, уый.